Ku hi channel i channel ya matimba swinene ku tlula ti-channel hinkwato leti nga kona ka Gaza. Hi khensa ti-subscribers leti hi nga ku ti kumeni la ka channel. Yanani mahlweni mi byela van'wanyana va subscribe leswaku channel ya hina yi kota ku kula. Hi le kusuhani no fika na le ka 100 sweswiwani. Ho tshemba ku loko se hi fika ka 100 se ku ta va ku yo sala inani swi-subscribers switsongo 900 ivi hi nghena ka 1000 subscribers. I mhaka yitsongo yaleyo, ni pfumelela ku loko se hi kota ku kuma leti hi nga na tona ti-subscribers, hayi hi ta ti kuma na letiya hi faneleke hi ti fikelela ku channel ya hina yi hola. Alright, hi ta va hi kha hi mi tisela yin'wanyana content la ka channel ya hina leyi vulavulaka hi Vukreste kumbe timhaka ta Vukreste, leyi nga ta hamba hi upload-a hi Sunday yin'wana na yin'wanyana. So Vakreste vanani ready ku ri hi Sunday mi vona channel mi dyondza swin'wanyana leswi ingi a mi nga swi tivi hi sayiti ra hala ka Xikreste. No pfumelela ku ri by Sunday leyiwani hi ku hi nga ta sungula ti-episode ta hina hi kha hi post-a hi kha hi vulavula na vafundhisi va ku hambanahambana. Namuntlha hi lava ku vulavula hi album leyi nga ta huma ya Solly Makamu na ya Benny Mayengani hi Friday. Mi swi tivaka ku hayi Friday ti ta va ti kha ti vuya swinene. Gaza yi ta va yi yime hi milenge, vaseketeri va Benny Mayengani va ta va ri busy, vaseketeri va Solly Makamu na vona va ta va va ri busy hi ku chayisa tinghoma ta vona ta ti-artist ta vona. Alright, loko Friday yi fika ti ta va ti kha ti vuya ngopfu swinene. Ni vone Solly Makamu a tsale ka Facebook a tsale ku hi Friday ni ta va ni ambexiwa harhi kumbe crown ya vuhosi. Loko ni lava ku zama ku hlamusela marito ma yena, loko munhu a mbarisiwa crown ya vuhosi swi vula ku i hosi, ene hi fanele hi twisisa ku why Solly Makamu a ngo vulavula hi ku ambexiwa crown leyi ya vuhosi. Swi nga va swi vula leswaku hi Friday hi yena like a nga ta va hosi kumbe hi yena album ya yena leyi nga ta va henhla ku tlula album ya Benny Mayengani. A ni swi teka ingaku like a ya ha ri kona challenge liya, a va ha ri na ku phikizana, but loko ni vona post liyani a nga yi post-a tolo yi ringeta ku hlamusela ku ri kahlekahle hi yena laha nga ta fika a teka ntlangu ka Gaza, hi yena album ya yena yi nga ta twala ngopfu swinene ku tlula album letin'wanyana. So hi marito man'wanyana i ta va a kha a ambexiwa crown ya vuhosi ku komba ku ku ta va ku ri yena la nga ta va a teke ntlangu. Okay, xin'wanyana hi lava ku vulavula hi xona i Xongi Rhangani la nga fika post-a a appreciate ti-fans ta yena kumbe vaseketeri va yena xikan'we na ti-producer ta yena. U fika a tsala marito lamawa, se ni fike lomu ni nga fika kona through your support, ni fikile. Ni khensa vaseketeri va mina na vahumelerisi va ti-album. Leswi vulaka ku ri a ku ri na target leyi a lava ku fika ka yona Xongi Rhangani ku ri loko no fika laha ni ta va se ni ri right. So a ringeta ku appreciate eka vaseketeri ku ri hayi i khensile ku va a support-wile a fika laha a nga fika kona. Also ka ti-producer ta yena, mi ta tsundzuka ku le ndzhaku le producer ya yena a ku ri Prince Rhangani, ene lahayani ku na ti-album leti a nga ti mention-a na tona leti ti nga tlangiwa hi Prince Rhangani, leswi vulaka ku ri wa appreciate na le ka Prince Rhangani ku va a n'wi fikisela a nga fika kona. Okay, ku na mucini wun'wanyana laha va ri i User Xitongela Mahuza Mbhoni a nga na beef na Benny Mayengani. Swi ti komba nga ku kusukela because mehe hi kho ni n'wi follow-a sweswi, swi ti komba nga kusukela yena a ku i lava ku humesa album ya yena hi Friday, this coming Friday, but swi ti komba nga ku ve ku va na ti-changes hi mhaka ku va Benny Mayengani a post-e ku ri i lava ku humesa album ya yena hi Friday. So but to my surprise i ku why like a fane a attack-a Benny hikwalaho ka ku va Benny a ku i humese Friday leyi yena a ngo humesi yona, ku ri hi ku a hi Benny ntsena laha humesaka album. Na Solly Makamu wun'wanyana wa loyi a nga humesa a nga lavaka ku humesa album ya yena hi Friday, but swi tikomba nga ku i attack so but ni nge swi soli because i mucini wa Mr Post, so swi ri i teka sayiti ra hala ka Mr Post. If ka tsala ku guys hi nga ri se hi ta holovelana, no guys hi nga ri se ha tolovelana, se ni cinca date yo humesa single track. Va ka ze va ni yivela na song, track ya mina yi ta vitaniwa Mbhonjwani vana va nhova, yi ya huma hi ti 26 October. Ni ya hisa tiko a ni phikizani na vanhu. Okay, i humesa i lava ku humesa single ya yena hi ti 26 ta October leyi a fanele a yi humesa hi ti 27, so yena yi humesa hi Thursday before Benny Mayengani na Solly Makamu va humesa. So leswi vulaka ku ri ene lexin'wanyana lexi xi vonaka la i ku single ya yena yi ri ya vitaniwa Mbhonjwani vana va nhova and album ya Mayengani ya vitaniwa vana va nhova, so a ni tivi ku ri i mani la nga na ku kopela between vona vambirhi, mara album ya Benny Mayengani khale ka hi swi tiva ku ri yi ta va yi vitaniwe vana va nhova. So yena just because hi ku ni ku ni n'wi follow-a sweswi, I'm not sure if yena swilo leswi a swi pulanini already na. Yin'wanyana post a fika ku a xi duvuli xa matuva a va tlele ku tlela, u nge bi hit u badema hi makhwiri ene u nge khomi xa matuva i ku ivi ku va na hit, swi tsandze na sivara sweswo. Okay, se a ku hi ti 26 i hisa tiko, mi swi tiva ku album ya Benny Mayengani cover ya yona ya vana va nhova, Benny Mayengani va va tlele laya va khome xibamu lexiya, so a kombisa sweswiya swo ku badamiwini ene u nge vi hit ku ri ku i xibamu xa matuva. So i busy na ti-post, i busy na ku post-a swilo swo tala hi mhaka yo beef-a Benny Mayengani. Yin'wanyana post u tsale ku ni khomeni ni ta dlaya vafana, ku hava nchumu ni vurile ku hava na hit, hi ti 26 ni hisa tiko. So a ngwenya yi le ku I think yi le ku maketeni ka album ka single ya yona hikuva yi kha yi ri busy no huvela Benny Mayengani ene ya swi nga n'wi tirhela, but I think ku ri swa endleka na Benny Mayengani a nga swi voni swilo sweswo, ko va sayiti ra yena ro maketa single track ya yena. So hi leswi a hi lava ku mi tisela swona la ka channel leyiwani. Loko va nga se subscribe hi kombela mi subscribe leswaku mi twa man'wanyana mahungu. Xin'wanyana before lexi a hi lava ku vulavula hi xona i timhaka ta tshinya vantshwa ku va a rhambiwile 17 leyi a ka event liya ya va Gagashi. Ya event yi fambe kahle swinene, but no hlamarisiwa hi ku va tshinya vantshwa a tlhe a perform-a hi beef song leyi a beef-aka Gagashi ku ri hi ku i rhambiwe hi Gagashi. So but van'wanyana va kombisa ku ri tshinya vantshwa i rhambiwe because va le ku maketeni ka swilo swa vona ka ndhawu liya, so va twe vanhu vo tala like va vulavula ngopfu hi tshinya vantshwa, la ku tshinya vantshwa ri milon'wini ya vanhu vo tala, so va vhe va ku no rhamba bari yeleyo. So but ni twa ku i nyikiwe vo ma 10,000 ku va a ya perform-a le, no ka ni nga ri sure ku nga va ku ri ntiyiso na, because ka ha ri na tinqambi leti hi nga ta nga ti-machine leti ti perform-elaka vo 3000, tinqambi tikulukumba swinene ti nga na demand. Se tshinya vantshwa a ngo va ka demand o va hi mutsemi wa tihunyi, mara a ya charge mali yo ringana 10,000 ku ya a perform-a le 17. Alright, loko a nga subscribe leswaku channel ya hina yi kota ku kula. Ni khensile.